m'a fait déjà tout, c'est bon, voilà, on s'est perdu. Ouais, excuse-moi, on s'est perdu. Merde. En gros, regarde, je vais vous montrer. Là, on n'arrive pas à passer en fait. Laisse pas laisser le faire un peu. Ah, c'est bon, c'est le téléphone. Putain. Ah, c'est mieux. Attends. Attends. 2 minutes. Oh le... Ah, attends-moi. Attendez, je vais faire un truc. Je vais mettre... Bon, ça y est, je suis de retour. Quoi? Papa? Je vais être... Je vais être obligé. Attends, il me reste des chaussettes à la maison. Attends, sinon je les... Vas-y. Ah! Ah, elle est froide. Ah, c'est un mongol. Laisse tomber. Tu fais quoi? Oh putain. Tu m'as la barré. Oh, tu me laisses en chien? Attendez, je vais mettre pause. Bon, ça y est, après le petit massacre, j'ai réussi. Ouais, j'ai les pieds mouillés. Ouais, mais moi, je suis trempé jusqu'à là. Regarde, jogging. Voilà, j'ai même des tout courts derrière.